We also do the word problem. And then the 3 methods. Now, we proceed to the next lesson. We talk about circle. Okay, circle. Alright, so, before we start, can you give me an object that reflects a circle? The sample of circle. What? Circle. Object, yeah. Any object that we have, for example, balls. Right? Soccer ball. That is the example of circle. What else? What else? Your head. What else? What? Okay, so again, before we start in circle theorem, we need to know what is the circle parts. Parts of the circle, okay? So, in parts of the circle, first is what is the circle? So, circle, so we have a circle here. Okay. So in this case, when we say circle, it is a shape with all points at the same distance from its center. So that is center, okay? So from this center, so when we say a circle, we have a same distance. So if we have a points here, therefore, they have a same distance. So we can create a circle. Okay? So that is a circle. Remember, all points on the circle are same distance from a center point. Okay? Do you understand? When we say circle, same distance from the center. Okay? Now, next part is called a radius. Everyone say radius. Radius. So when we say radius, it is a distance from a center or any point in the circle. For example, this one. And then we have the any point in the circle. For example, we have OE. So the line segment OE is the example of radius. Okay? So again, it is a center and then any point in the circle. Now, can you give me another example of radius? Based on the circle. We have OE, we already have. OB. So the example is OB, is example of a radius. Okay? Again, when we say radius, it is from the center to the any point of the circle. Okay? Another example is OD. This one. And OC. And then OA. So that is the example of radius. From the center to any point of the circle. Okay? Do you understand? Now, next is diameter. Everyone say diameter. Diameter. So when we say diameter, it is a distance across the center. Across the center through the center. So this one. This is the example of diameter. Okay? So, endpoint is both a part of the circle and across to the center. Okay? If it is across in the center, that is across through the center is called diameter. Okay? Do you understand? Do you understand? Again, if I have here a line here, A, G. What is our diameter? We have A, G.
Okay? Because it is across through the center. Okay? So that is diameter. Remember that distance across a circle through a center. Okay? Now, next is circumference. Cir, com, fe, rents. Circumference. Okay, so when we say circumference, it is a distance around the circle. This one, around the circle. Okay, so that is our circumference, around the circle. Okay, do you understand? Easy? Okay, so I'll give you 3 minutes to copy all of that. Copy, please. 3 minutes.รู้แล้วครับ ผมเขียนภาษาไทยไปหมดแล้วไม่เขียนภาษาอังกฤษหรอกแทนมิเตอร์แปลว่าอะไรแทนมิเตอร์เส้นผ่าศูนย์กลางเรเดียลรัศมีเจอคอมเฟนเส้นรอบวงจุดศูนย์กลางใช่ 2 minutes. Alright, so let's move on. So before we proceed to the other parts of the circle, now, again, this is the center, right? Now, this is the center O. Center O. So now, what is the name of the circle? The name of the circle is O. Because if we have a center of O, the name of the circle is also O. Okay? Do you understand to name it? Okay. If we have a center O, therefore the name of the circle is O. Okay. Now let us proceed to the other parts of the circle. This one. So this is chord. Everyone say chord. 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 So when we say chord, it is a straight line segment that its endpoint is to the circumference. Okay? So in this, we have a circumference here, right? This is our circumference. So when we say chord, it is a line segment. Okay? From the circumference, the endpoint is also circumference. Okay?
This one is also AE is also a chord. Line segment AE and line segment AB is example of chord. Now, how about this? Is this chord or diameter? It's still diameter. The answer is, this is a chord also. But when we say the longest chord is called diameter. Okay? Because when we say chord, it is a straight line, endpoints is circumference. And diameter is also endpoints by the circumference. Therefore, this is also chord. But this is the longest chord, which is called diameter. Okay? Do you understand? Do you understand? Okay, so that is chord. Remember, when we say chord, the endpoints is circumference. Okay? Okay, copy, 2 minutes. Go, on your notebook. The definition of chord. ไม่เป็นครับ เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นขอดไหมแต่เป็นขอดที่ยาวที่ก็เลยเรียกว่าเส้นผ่าน ลองเก็ตคอร์ดโอเค is diameter Finish? Finish? All right, so let's move on to the other parts of the circuit. So, next is arc. Everyone say arc. Arc. When we say arc, it is a part of circumference of a circuit. Okay, so we call it, this one is a minor arc. Okay, so this is our minor arc. And for this one, this is our major arc. Okay? Minor arc and major arc. Okay? So that is minor and major arc. So again, that is a part of circumference when we say arc.
Finish? Finish? So be careful on spelling, ha? When we say arc, A-R-C. Arc. Okay, let's move on to the other parts. Okay, so this is called second. Everyone say second. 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 So when we say second, if the line segment that forms a chord of a circle is extended, the word extend, both sides, and for the extended line segment, we use this arrow, right? So as extended line segment. So the straight line with 2 points, which is this one, and then knows as a second. Remember, from a chord to, if we extend that line, that is called second. Okay? Chord, second. From chord, if you extend it, second. Okay? Do you understand? So, how to name this line segment? So, therefore, the difference is we use the line segment AB, right, for the chord. But this time, how to name it? We have AB and then extended on both sides. So, therefore, this is how to name it as second. Okay? So, this is AB. This is second. Second AB. Remember, extended. Extend. From chord, second.อันนี้เขาเรียกว่าเส้นตัด ผมเขียนว่าเส้นผ่านเส้นรอบเดียว นักเรียนดูดีๆนะคะ ระหว่างคอร์ดกับเส้นตัดวงกลมไม่เหมือนกันคอร์ดคือเส้นที่อยู่ภายในวงกลม อยู่ตรงจากจุดเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งแต่ถ้าเส้นตัดวงกลมคือมันยาวตัดขาดตัดดูคำศัพท์ดีๆนะคะ Finish? Now, let's move on to tangent. Everyone say tangent. Tangent. So, when we say tangent, it is a circle that touch the circle at the only one point. So, this one, touched by only one point by the circumference. Okay? And if it is extended, that is called tangent. Okay? So remember, we have only one point that intersect in the circumference through the center. Okay? So if we extend, tangent. Tangent. นี่แปลว่าอะไรคะ เส้นสัมผัส เส้นสัมผัส Finish? Alright, now,
Next is a segment. Okay, so when we say a segment of the circle, it is the area enclosed by an arc. Okay, by an arc and the circle and a chord. Okay, so this region is called segment. Okay, so that region is called segment. Okay, from a chord and then the arc. Enclosed by arc and chord is called segment. Okay? Segment. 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 That region. If we talk about region that enclosed by arc and chord, that is segment. ได้เรียนภาษาไทยทับศัพท์นะคะ segment แปลว่าพื้นที่ระหว่างคอร์ดกับเส้นรอบวงตรงเนี้ยตรงนี้คือคอร์ดถูกไหมแล้วตรงนี้คือส่วนของเส้นรอบวงตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเพราะเดี๋ยวมันจะมีรูปนึงที่ไม่ใช่ segment นะ มันคืออะไร เช่นแปลว่าอะไร Region, part of the circle region. เจียนเหมือนกัน เช่นแปลว่าอะไร ก็บอกอะไรที่พื้นที่ระหว่าง Enclosed. เซกเมนต์มันคือที่อะไรนะเซกเมนต์คือพื้นที่ภายในคอร์ด พื้นที่ระหว่างคอร์ด พื้นที่ระหว่างคอร์ดกับตัวระบบ เดี๋ยวมันจะมีเซกเตอร์อีกตัวนึงดูดีๆนะคะมีเซกเมนต์มีเซกเตอร์มีเซกแพนมีแพนเซก Finish? Finish? Alright, now let's move on to a sector. So, when we say sector, this is a part of the circle, that portion of the circle also, but enclosed by two radii and arc. Okay, so from the center, remember that sector is center from the center and two radii. So, when we say radii, that is the plural form for radius. For example, we have radius, right? The term of radius. So, if we talk about one radius, that is radius. But if we talk about the plural form, is called radii. Everyone say radii. Radii. Okay, again, the plural form for radius is radii. Okay, radii. So again, we talk about the two radius. So this is two radii. So we have radius AO, and then we have BO or OB. So, and then combined or enclosed by arc, therefore this is sector. Okay? If in segment we have a arc and a chord. But in the sector we have two radius or radii and then the arc from the center. Okay? The difference of that is segment is chord and arc, and the sector is center, two radii and arc. Okay, so that is the difference. That is also region. A part enclosed. But that is sector. Sector. So this region is called a sector. A part of that.
ตรงนั้นพื้นที่นะคะพื้นที่ส่วนไหนบ้าง ไอ้ตรงนี้คุณระบาย ไม่ได้เรื่องอ่านตรงค่ะพี่เชื่อแปลไว้ sector of circle is a partial of circle enclosed by two radius andแปลว่าพื้นที่นะคะ แปลมั่ว พื้นที่ส่วนหนึ่งของวงกลมระหว่างรัศมี2เส้นนะคะ แปลดีกว่าด้วย ได้ยัง แล้วแม่ง เซกเมนต์เกิดพื้นที่จากคอร์ดถูกไหมเซกเตอร์เกิดจาก รัศมี2 2 เส้นกับส่วนโค้งเนี่ยเนาะของจริงๆแล้วตรงนี้คือมุมที่อะไรเนี่ยมุมที่จุดศูนย์กลางที่ตรงเนี้ยค่ะพื้นที่ที่เกิดจากรัศมี2 เส้นกับส่วนโค้งของ Alright, guys, so finish. So now you already know what are the different parts of a circle. That is 9, right? So we have a center, we have a diameter, radius, a segment, sector, tangent, and secant. So that are the parts of a circle. Now, on your notebook, why? Just wait. Teacher, come. This one, teacher. ตัวไหนน้องมาได้ตาแล้วด้วยดูเรื่องของที่ส่งรูปไปอยู่น้องมาเลยดูสมัยนั้นถามข้อมูลจากเราที่เคยบอกเป็นที่มาพูดคุยกันก็มาได้อยู่ Alright, guys, on your notebook, can you name all of the, what is the circle? What is the name of the circle? What is the center? What is the radii? And diameter, chord, and tangent, and secant. Name it. On your notebook, I give you 5 minutes to name it. What are the name of the circle? What is the center? Radii. 5 minutes.
สำรวจอีเมลของนักเรียนคุยไม่ได้สำรวจครูก็ส่งแล้วครูก็ใช้อีบุ๊ก การจับคู่ใหม่จะลงใหม่ไม่ลงคาดที่แล้ว วาดรูปอีกว่า แล้วปากที่ มีแค่เบี้ยวกับไม่เบี้ยว เดี๋ยวพอมีคู่ โอ้โหในโลกนี้มันต้องมีคนที่แย่กว่าเราเสมอ ปล่อยถูกไหมพูดอย่างนี้ คือวิชาว่าสร้าง ขันหวานขับขับมาที่ค่าคนมองง่ายนะครับเห็นแล้วตายตาหลับเลย รับว่า โอ้โห งานไปเนี่ย ยกตัวอย่างภาพมาที่ดู ไม่เหมือนให้ไม่เหมือนขัดคะแนนได้เลยไม่ให้ดีละ วาดคนละกีฬาแล้ว 10 บาทนะไม่ชอบเรื่องของท่านผมว่าที่เดือน10 บาทต่อเดือนบางทีถูก เขาเหมาร้อยลูกขึ้นมา ว่าอะไรพันเอาไม่ไรนะ เอาดีดี วันทุเรศวันที่จะสูงตัวเองคือลูกผีขอได้เขาจะถูกจับแล้ว โอ้โน่ ไอ้นี่ก็โอโนอย่างเดียวซีสิกเมนสิกเมนสิกเตอร์ทุกอย่างมันคือถูกกว่า เซิร์ฟประตูเซ็นเตอร์เอ็กซ์เซ็นเตอร์แอนเอ็กซ์คือเซ็นเตอร์ว่ามันอยากได้เซ็นเตอร์คือตัวเขียนยังไง จำคำศัพท์เขียนจำอะไรได้ทุกอย่าง อ๋อ เซนเตอร์สุด เดเตอร์พอร์ตเท็กเจอร์เป็น เส้นผ่านสูงครับฟอร์ด เช่นรูชื่อเจเอ็น1 2 3เรเดียน เซนเตอร์ นี่คือ
เซอร์เคิลนี่แปลว่า วงกลมมันอยู่ เซนเตอร์ เซนเตอร์คือจุดศูนย์กลางซึ่ง อันเดียวกัน คือวงกลมใช่ นี่ไง แผ่นเจอเส้นสัมผัส เขียนแปลว่าเส้นโดวงกลมFinish.ไม่เขาอยากทำแบบนี้โดยเวลาสักจาก45 วิถึง 1.5 วิมันก็เปลี่ยนเลย ปวดจริงผู้บริเจอนั่นคือทำให้ผมเลยจูบิกระชูเดี๋ยวเจอผมปวดมากเพื่อนมีเตอร์ตัวแดงเลย ก็จะมีอะไร โอ้โฆษณาเป็นอันไอ้นี่เพื่อนเจอ เขาก็ดีไปดูเลย Finish. Yes or no? Yes or no? Alright, so let's check. Okay, for the circle, what is the name of the circle? X. So the circle, X. And then the center, what is that? X also. Now, radii or the radius. We have AX. Next is we have CX. Next is we have BX. Okay? So that is our radii. Now, how about diameter? BC. So line segment BC. Okay, so how about the chord? We have DE. And what else? BC. Because the longest chord is our diameter. Okay, tangent. We have BF for tangent. And for the second, we have DE. Okay. So that are the answers. Okay, tangent and second. Who got perfect? Perfect. Okay, so now, before we end this, let's identify this. No, just answer. Number 1, what is that? The answer is segment. So remember that the segment is the region or part of the circle. Okay, segment. How about number 2? The answer is chord. Because of the line segment is from circumference to circumference. Now, number 3, what is that? What is that? Radius. And number 4, what is that? What is that? Sector. Number 5, what is that? Diameter.
So that is across from the center. This is called a diameter. How about number 6? tangent The answer is tangent tangent. ทำเจ็ด Number 7, what is that? If we extend that, extend circumference. Okay, so circumference. Okay. Number 8, what is that? คือเส้นรอบวง Number 8, arc. Very good. So that is arc. And number 9, what is that? Secant. Okay, very good. Secant. Okay, so that is the part of the circle. Okay, so again, next week, you have a worksheet about this part of the circle. I'll give you 10 minutes to answer this one. But no notebook, อ้าว no tablet or no phone, just a pen. Okay? Next week. So you need to review all of the parts because I give you 10 minutes to answer. Okay? Do you understand? Okay, that's it for today and goodbye. Emergency. โคตรง่ายเลย เ